Salam di ruas Nibria nama dohoti di bagas joroh saksongoni nang di bagas nabi lima pertanyaan di Pernginon tong lama muji pasangapon guarni tuata martang yang B mah kita di bagasan rata martang yang meta amin. Tapuji tuata sian bugade nomor sia ayat sada ayat 2. Mari hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon amin. Sono dohatani Tuhan Jahuba idama au apala au sardiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluku nasida songon pangalulu ini permahan di punguan naganu ari uju di tonga-tonga ni biru-biru na akan nama pari ibana suak songoni au mangalului biru-biru kusogut haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami na di banua gijang mauliate maruhanami Tuho Allah dileoko anakmu nasasadai Tuhami jala di paluaho hami sian gonggoman ni sibolis upangido hami Tuho say ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugutan sesa madosa nami dohot pangalesyon nami di hatam na badiai sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jalapa masuk hami Tuhan luan sogut asa pujon nami ho disiro disaleleng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Epistel di partangata sadarion yenet sian Injil Yohanes di dualu memuka sian ayat 30 sarodi ayat 36 ujahama di tengah-tengah payut tamuma di bagasan dohamuna tonama tani dibata asa dina makatahon ibana torokma gabe porsia di ibana dungi di dok Yesus ma tu akka Yahudi nong gabe porsia di ibana molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku dungi tadomu nama nasitongi jala paluon ni nasitongi mahamu jadi dialusinasi dama ibana nin nama pinopar ni si Abraham dohami dangdung hami mangaduk dihalak buasa dohonomu paluon mahamu dungi didok Yesus mama alusi na tutu si tutudo na hudokot tuhamu hatoban ni dosa do ganuk na mangula dosa dada tok hot di bagas anggoh hatoban anangi anaki do di si tok molo di palua anaki hamu nama lua si tutuma hamu ima sahatna martua do akan tumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin. Asin rohama dihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai amin. Oras madihita akamang akainang nanihaulongan ni Tuhan ta Yesus Kristus namar persaura kita di bornginon ima nang di bagas tabi somoni nang di huriata manang di bagas coroon di bakulingi hatan itu hatta hitang marhite-hite jamita di 2 Musa bidu 4 ayat 10 ro di ayat 27 hujahama songonon ma didok disi dungi lau masih Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok ma tu ibana wa luas maau lau
asa mula kau tu hahanggiku akka na di Mesir asa huida manang na mangulu do penasida dungi ninna si Jetro mamangalusi si Musa lau maho merdame-dame dungi ninna Jehovah ma tu si Musa di Midian lau maho mulak tu Mesir enunga mate sudi halak akka natumahi hosam jadi dibuan si Musa ma jolmana dohot akka anakna jala dipahudul nasida tuhaludi asa mulak tutano Mesir ditiop si Musa huhut tukot ni debata di bagasan tanganna dungini na Jehovah Mose tu si Musa ingot ma dihamulakmu tutano Mesir patupahon luhut halongangan di joloni Raja Parao aka nahupasahat tutanganmu alai angguau pangatakangokku marohana asa unang diluas bangsoi lao dungi dohonom ma tu Raja Parao songonondo hatani Jehovah anak siahado Israel alai hatakku tuho luas ma anakku lau asa dioluyau molotung majua ho mangaluasi bana idama saibunuoku do anak buha bajum ola nido sah ni turpukta kadongan nani haulongan ni tuhata beringot tama siat turpuktaon manang napiga boy ulahonota di bagasang moluta ima marhite-hite naposona si Musa tabo todo sejarahna imahala Israel na ditahi Raja Parao ikon bunuon na sudi angka pinopar ni hala Israel dungi Roma omak na sadiri ibay may bana tu karajang jalay bayin tu aik imay sungai Nil jala gabi magurang may bana di harajau ni Raja Parao na parjulo maritima berengota ibana magudang di tonga-tonga ni harajau alai dung memberontak ibana tu harajau ni diusir maibana siani alayla siani do pajon ni debata dung liling ibana haruar sian Mesir ijo ibana laho paluahon bangsa Israel sian tano Mesir di pajoni man noeng turpuktom ima si Musa na permisi ibana sian si matuana bukas muse tutano Mesir marnida akahangina di nabor hati ibana berengot tamadisi adong sikap sadana arga di tonga-tonga ni ngolu ni si Musa songon anak ni debata ibana na ni Juna sayum holong dorohana tu si matuana tu keluargana dina di jo debata ibana permisi ibana tu si matuanai wa loas ma'au lapatan na berengot tamangolu ni si Musa ima sahalak na menghormati si matuana na pasangapon si matuana di tonga-tonga ni ngoluna dang itorido ibana berhak mau ngai suruh debatau dang nin wa loas ma'au di bagasan uduk ni roha ibana
mangido asa di loas ibana haruar sian hutai manopo bangsona na di Mesir. Berengot tama di si sada hubungan keluarga na denggan si tutu antara si Musa dohot si Matuana. Di bagasani Musa berengot tama di turbuk tom ima sada gobaran ni keluarga nama si Pauloluan anggo didokon perdijabuni si Musa jolmanai bah dapola do tahun inna bolo do susah nang perdalanani alai hola di Tokyo su Musa itor olo ima perdijabunai doho ia nakonai pai huti bana pajopang dohot angka keluarga na hanggina na adong di Mesir. Berengot tamasyani ima sada hubungan keluarga antara ni suami istri na di bagasan hasatiaun na di bagasan ngolu na masih pajuan na masih atusan taringot tu na mangoloi debata sada puda mon nang tuhita noaing asa saurdok ma ama doho ina laho mangoloi debata di tonga-tonga ni pejuan di debata di keluarga ganup mersada-sada jalaboy madoh nota keluarga yang setia kepada Allah. Di namar dalani si Musa adong sada tukot di tiopi bana dan tukot na holan tukot majaga unang tersulan di tibana Allah itu kok nai ima nasiat debata namar huaso debata manugui mana namar huaso debata manukoli ibana di pardalanan nasusa diadopi ibana bakal marhite-hite tukotido di lehot debata aka halungangan tus bangsa Israel songoni nang tu Mesir na pinatupani si Musa lapatan nana yang si putih kota siadi saita tiyo mahuaso ni debata manukoli pardalanan ni ngoluta ganupari di tonga-tonga ni hasusaan noengon hata ni debata ma tetiop hata ni Tuhanima nagabe andalan hidup ta di tonga-tonga ni pergumulan COVID-10 sia saunari mulu adong keluarga na marsahit mulu adong keluarga na hona pandemi noaing ikon manginap koronai maneng virusi di pamatangta alai bukas dumuse ima hapur siota na pamalumon ni debata alai pos maruhata ta'adal homma ta pangasa homma waso ni debata di pergulmiton ni nguluta molo tung songon dia penuaing parni apatta ganup marsada-sada manang nasusape mangan manang nasusape mangalului akapandaraman alai toktong mata nukon waso ni debata mampu do laho paluahon hita siat tonga-tonga ni pergumulane dang holat mampu jala paluon nado hita siani molo toktong taulahon pejo ni debata di tonga-tonga ni ngoluta na pawapaton na naing paingoton na tuhita di bagasa perguluata marhite turpukon ima hata ni jahubama tapabua di tonga-tonga ni pergulumiton ni ngoluta urang hatata ai di dok Jehova do tu si Musa songonom madok tu raja Parawi pasahak ma songonon tu raja Parawi songonido di pasak si Musa dang moru dang tabba dang moru dang tabba maneng gabe disesuai honibana tu dirina tu hamonangan di pikiranna daun aha didok debata ima didok ibana aha didok debata ido diulah dibana lapatanna tu permuluata si ganopari aha na dirancang debata di tonga-tonga ni ngoluta ima taha ngoluhon
nang pola tapaksa dirita lah haluar siani dang boy hita mamaksai seguru di debatado perngoluata molotung petado konwaing. Ini adalah rencana Allah. Kalau ini terjadi COVID adalah tahu Allah, tapi di sela-sela pengetahuan Allah perbinotuan di debata nama saya naing dikorahut tu hita pabuah ma hata ni debata jalahanguluh ma hata ni debata nang pe ikon mengedupi hasusan di tonga-tonga ni parangoluata imana boy putih kota setrupukta di bagasa tikon jana diodol hamatu hina tawar jodoh. Hormatilah orang yang lebih tua daripada dirimu sendiri. Tapa sangat maakana tumua sian hita di tonga-tonga di nguluta marhite-hite pakatayota marhite-hite nang pangalahota. Napa duahon tapa tujulu mahata ni debata di tonga-tonga ni nguluta ganuk marsada-sada. Napa tuluhon berikanlah hidup ditempah oleh rancangan Allah. Unang rancangan tasadiri molutung petatahi-tahi. Napa tu pahon akan adinggani patu pahon akan nauli di tonga-tonga di nguluta. Tapa sahak matu debata asa anggiat gabi rancangan maneng sada napinatupan ni debatai di tonga-tonga ni ngoluta. Napa paton hatani jahubama nagabi guguta di tonga-tonga ni hasia kanon di tonga-tonga ni na marlasroa hita di tonga-tonga ni na marduka cita pe hita maneng na susah pe parnia hapata margugu mahita maparangihon hata ni debata di tonga-tonga ni akka keluargata. Amen martangiang mahita jahuba debata amanami mauliante upasat hamituho tinggado basam jala hupoto hamido natu kolom mudo hami nadonganam mudo hami marhiti huasomi molo huadupi hami be akka hasusaan dongani mahami Tuhan asa marsihohot hami mangulahon hatam di tonga-tonga ni ngolunami molotung huarupi hami pe saunari masa sulit marhiti-hiti na adong panahit COVID-10 siang di tonga-tonga ni hasyangan ajari hami asa unang gabi so hami alaihu parangiho kami jalahulaun hami ma ulaun nami terlumobi ma marhite hatam ajar-ajar hami Tuhan asa boy hula hami saluhudai di tonga-tonga ni pandemi virus corona na mangido do hami marlopit tangan tuarupam molotung boy panggiduan nami Tuhan tuk salpuhom maun sia tonga-tonga ni hasyanganon molo ikon berkelanjutan dobe pergugui mahami akan aposom mengedupi nama saum songon hatam na hubigi hami nani hanguluhon ni naposom ima si Musa songoni mahami maniop hatami maparadupon akan namasa di tonga-tonga ni ngulunami pergogoy ma akan naposom perbarita nauli asangkiat boy gogo jalatogos na sida mabaritaon barita nauli marhite-hite akaulaon na sida di tonga-tonga ni bagas coro marhite-hite songon situasi budaya na berubah nuaing perbisuki Tuhan asa anggiat hatami marsaringar di tonga-tonga ni ngoluna
asimaruham malija huba di tonga-tonga ni pernguluan namion tuhoma hupasatami iring-iring tugu-tugu ma lakanami sesa dosa nami asa tamahami majalo paso-paso marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin. Mari demahita. Mari kita bersatu dalam doa. Segala puji, hormat, kemuliaan kami naikkan ke hadapan hadirat-Mu Tuhan. Kami sungguh mengucap syukur Tuhan. Pada saat ini Tuhan kami boleh melaksanakan ibadah pertanggungan wek kami di tempat-Mu Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan, Engkau selalu memberkati kami Bapa. Tuhan, pada saat ini kami menaikkan pokok doa kami ini ke dalam hadirat-Mu Bapa. Kiranya Tuhan mendengarkan kami Bapa dari tahta-Mu surgawi, sehingga kami boleh berkenan di hadapan-Mu Bapa. Tuhan, pada saat ini kami berdoa buat jemaat kami HKBP Jeruju Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati kami, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi Tuhan. Kami menyerahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu Bapa. Yang dalam pergumulan Tuhan, kiranya Tuhan membuka jalan. Yang dalam sakit, kiranya Tuhan sembuhkan, karena Tuhan dokter di atas segala dokter. Kami yakin dan percaya lawatan Tuhan sungguh luar biasa atas kami Bapa. Tuhan, kami juga menyerahkan Bapak Gembala di tempat ini dan Parhalado dalam pelayanannya. Kami yakin dan percaya Tuhan, hikmat didikan kebijaksanaan yang daripada-Mu Tuhan senantiasa hadir di tengah-tengah mereka Bapa, sehingga mereka boleh melayani kami Tuhan, dan juga Tuhan memberkati mereka, kesehatan mereka dan keluarga Bapa. Tuhan, kami juga berdoa untuk anak-anak kami Bapa yang dalam masa pertumbuhan. Kiranya Tuhan memberkati, Tuhan melihat mereka di masa pandemi ini Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan, Tuhan senantiasa hadir di tengah-tengah mereka. Kuasa hikmat didikan yang daripada-Mu Tuhan hadir di setiap hati mereka, sehingga mereka boleh menjadi anak-anak yang tumbuh, anak-anak yang baik, anak-anak yang takut akan Tuhan, sehingga mereka boleh berkenan di hadapan-Mu Bapa. Kami juga menyerahkan mereka senantiasa setiap hari Tuhan, kiranya apa yang ada di hati dan pikiran mereka, cita-cita mereka, kiranya Tuhan mendengarkan, sehingga Tuhan boleh memberkati mereka senantiasa. Tuhan, kami juga menyerahkan sebentar lagi kami akan mengadakan peresmian resort gereja kami Bapa. Kiranya Tuhan memberkati setiap rencana, usaha dan dana yang sedang ada, yang sedang berjalan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati, mencukupi, sehingga kami boleh menjalankan acara kami dengan sukses Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami menyerahkan bangsa dan negara kami Tuhan, dari presiden hingga perangkat desa Bapa. Dalam masa pandemi COVID-19 ini Tuhan, kiranya Tuhan memberkati kesehatan mereka, kiranya Tuhan menjaga mereka dalam menangani COVID-19 yang ada di negara kami Bapa. Sehingga wabah ini Tuhan cepat berlalu dan kami boleh beribadah kembali berkumpul bersama-sama di rumah-Mu yang kudus. Terima kasih Tuhan,
Kami yakin dan percaya kuasa Tuhan hadir di tengah-tengah kami Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami menyerahkan pokok doa kami ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Martangi yang maheta dadatan nami dupele Tuhan pasahaton hamauliateon ni rohanami tuho ala dilehoko dope tiki nang hahi pasod di hami boy marpungu hami di bagas joromon makobasi pertanyaan na pinatupan ni huriam sisa hali sa minggu mauliate madiho Tuhan nang diaka dongan nami natukso boy rotu ingananon hinorhonyak kanamasa nang nasida pehu pasahat tami matuho Tuhan di bagasan bornginon macay gudang ko si hamaleteon ni rohanami tuho imali Tuhan ala naung dia lusiho piga-piga pinangido ni akaruasmu natongon mangadu piparsahiton di tiki-tiki nasalpu mauliate madiho Tuhan ditangi hokodo tangiang elehelek pangiduan nami tuho dilehoko hamamalum ni parsahitoni dinasida alai Tuhan di bagasan bornginon toktong dope buanon nami akaruas ni huriam natongon di parsahiton ima yanakon ni huriam Gabriel Sinaga Nyonya Marpaung Buruhutapea Miguel Marpaung nang nanggulan buru manalu Rafael nainggulan suang songoni naposom amang ceha purba amang situa sitorus Nyonya situa hutapea buru tabunan suang songoni nang Nyonya hutajulu buru turnip nang yanak koni huriam Jesril manukalit naung leleng makirim di hama malum ni parsahiton nasida Tuhan sakap mumana saud ale Tuhan di akka pangiduan nami di tangiang nami asi marohama le Tuhan nang di bornginon buanon nami dope di tangiang nami hamoleteon ni rohanami di sude akka ruas ni huriam naung jupang akka nahinirim ni rohana marhite-hite parsikolan dianakon suang-songoni nang parkarijuan dianakon nang akka naung dapotan rokap hinorhon ni asi dohot holong ni roham nang dibornginot Tuhan toktong dope buanon nami ditangiang nami pangiduan nami tuho asa akkana sodapotan perkarijuan akkana makirim di rokapna homatoktong na mga lehon alus dinasida le Tuhan hobar tulomo ni roham ditikina lehonon mumay saluhudna Tuhan di bagasan bornginon hubuak kami di tangiang nami sude yanak koni huriam na di masa-masa persekolahan homatoktong ale Tuhan na mangurupi nasida marsiajar di bagas naganup marhite-hite natorasna nang akka naboy mga lehon parsiajaran dinasida di bagas naganup songoni nang akka pangajari pe Tuhan upasahat tami matuho asaho matokto ngali Tuhan na mga lehon gogo manabay bisuk dinasida
lau pasahaton akka persiajaran napatut lehonon nasida tuaka yanakon namar siajar asima rohamali Tuhan nangaka para medis peli Tuhan upasahat tami manasida tuho daging todina unang loas ali Tuhan terpapar nasida sian akka sahit ni pasien nani rawat nasida AHP jenis ni sahitia ali Tuhan unang loas nasida terpapar asa anggiat ali Tuhan margogo nasida boy mangalehon pangurupion tuaka narikot urupan nasida marhite-hite akka tugas naganu asima rohamali Tuhan nang sude akka nasinakapan ni huriam ruasmu ganu yanakon nami tuhoma hupasahat tami ali Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Tatangya koma peliata martangiang mahita ali debata amanami na di banua gijang oro haroroan ni salut silihon-lihon na dinggan doho nasaw libasa na moliutus kupasat tami masin oleh homi tuhami pilihan nami tuhong sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jelaramotia sa perhasyang hami pilihanon pati pulhon harajamu itong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marwanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mangido hita di tangiang aliyah manami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu sai Roma harajamu sai saut malamariuham di batungon sonebono gijang leo matuhami serariun hanguluan siapa hari sai samadusa nami son panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian pangago ai horo na punah harajaun dohot hagugon Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata amata. Dot parsauran ni tod di purbadia mana mangaramoti. Dohot na mamasu hamu sa luhut na.
oras madihita